Nimureke tube umuco, tube abakristo bamenyekana ko ari abakristo. Urazi ko hari umukristo ubona arakijijwe, mbega ntakijijwe, n'uwundi mukristo ubona. Nahora ndabibona kera ntarakizwa. Tuba ahantu muhira kwa papa hari akabarabara karengana. Twahora tubona abantu bariko bararengana, hama ukaza wumva turavuze ngo bajya n'abaporoti, tukabarokonesa mu kigwi cy'abantu bariko bararengana muri iryo barabara ko ari abaporoti. Turavye, urumva na abanyokuru bo ruguru, abamama bo ruguru, mugabo uravye isuku ryabo, uravye ukuntu bagenda bitonze, uravye ukuntu bagenda batera inkuru batuje, bajya n'abaporoti, tukabarokonesa n'inyuma ko ari abaporoti. Hariho umuntu urabana gutya ukibaza mbega arakijijwe canke ntakijijwe, ukazazanirwa. Burya ibi bintu tuzobibazwa. Ni gute abantu wome ngo bobanza kurondera loupe nigagamisha ibintu kugira bakurabiremwo yuko ukijijwe n'uko udakijijwe? Umuntu yakumvise uvuga akavuga: "None ujya ko bari barambwiye ngo ni umukizwa, none nivyo canke sivyo?" Yo, nimwumva ko ari akaga, abantu bagakekeranya ko dukijijwe nuko tudakijijwe. Baravye nyene, bakaraba n'ubw'inyuma, bakaraba bakumva n'ibituvamwo. Ibyo ari byo byose sindabizi neza, womengo bavuze ngo burya ko turi umuco, burya tugeze mu bandi benshi bategezwa kutudisitenga nka ka gatara kabonesha mu mwiza mwinshi. Bategerezwa kutubona ngo ntawofata ngo itara ngo aryubike kw'igisenge, noneho uba warishize aho ngo riboneshereze abarenganye. Nimba igisagara kiri hajya ku mpinga y'imisozi, nta kuntu na kumwe twogihisha. Mu ijoro ho amatara araka, bikamenyekana ngo harya hari igisagara gikomeye canke kidakomeye, bivanye n'ukuntu kiboneka. Twebwe rero turi umuco w'isi. Ko turi umuco, abatwegera bategerezwa kugenda barahinduka. Ubu twegereye, akatwegera uyu munsi, akatubona ejo, utiriwe uravuga akifuza kukwigana: "Icoma nkamera nka naka." Atari ukubera ibyo yamuhaye bigaragara, ariko kubera uko ameze, kubera yamubereye umuco. Aramwegera akamwirabamwo bivanye n'ibisohoka bimuvamwo, aramwegera akamwirabamwo bivanye n'inyambaro, aramwegera akamwirabamwo bijyanye no kwihangana kwiwe, aramwegera akamwirabamwo bivanye n'inyishu aho abantu yumva, aramwegera akamwirabamwo bivanye n'ukuntu asenga, aramwegera akamwirabamwo bivanye n'ukuntu asoma ijambo, ukamwirabamwo atiriwe aravuga amajambo menshi.